bien kontan deske nou retrouv nou ankor enn fwa a la radio AWR, deske nou gagn lokazion pou partaz ansam avek zot parol Bondie. Sa fer enn moman deske nou pa'nn gagn lokazion pou partaz avek zot an direk bann emision lor bann refleksion spiritiel, me nou kontan ke o debi de set ane 2017, nou retrouv nou pou nou partaz avek zot bann lankourazman ki trouv dan Labib e ki sa bann lankourazman la ed sakenn dant zot pou ena enn krwasans spiritiel, enn devlopman spiritiel avek zot Bondie. Nou swet zot osi enn tre bonn e erez ane 2017, mem nou enn tipe an retar, me nou kontan deske, mo espere ki lane inn bien koumanse e deski zot trouv lame Bondie pe azir dan zot lavi. E mo ti anvi partaz avek zot azordi enn refleksion ki trouv dan Mark sapit 4, e dan parol Bondie nou pou trouve kouma Bondie diriz bann kiksoz extraordiner, kouma Bondie kontrol boukou kiksoz dan nou lavi, e pou dir mem ki Bondie kontrol tou bann domenn de nou lavi. E refleksion ki trouv dan Mark sapit 4, ki rakont nou zistwar de Zezi ki ti dan enn bato, e kan li ti dan sa bato la, e inn finn ena enn tanpet, inn finn ena enn tourbiyon, inn finn ena enn problem, e ki kan bann disip inn trouv zot dan enn problem, zot inn finn ena enn reflex dabor imin, personel, zot inn esey zot mem redres bann kiksoz e ramenn bann kiksoz an plas, me apre avwar ki zot inn expoz otan de lenerzi, otan de fors, otan de zot bann expertiz pou redres zot bato ki ti pe tange, zot bato ki ti pe koumans baskile, zot bato ki ti an danze, me apre avwar ki zot inn esey pandan lontan, zot pa'nn resi trouv okenn solision, si se ne ke a sa moman presi la, ki zot lev Zezi ki ti pe dormi lor sa bato la, zot lev li e zot dir li, "Bondie, to pa pe trakase deski nou pe mor, deski nou pe perdi lavi?" Zezi leve, dan Mark sapit 4, verse 35, li dir nou koumsa, deki Zezi inn leve, ki li fer? Li menas divan e li menas lamer e li dir, "Silans, tetwa." E Labib dir nou, levan sesa e inn finn ena enn gran kalm. Li interesan ki nou note ki dan nou bann tirbilans de lazourne, dan nou bann azitasion de nou lavi de toulezour, nou kapav pe esey rod solision par noumem, nou pe esey trouv enn mwayin pou rezoud nou bann problem, nou pe anvi trouv enn lekleraz, trouv enn lizour dan nou nwarte, me se sel dimoun kapav ekler nou e reekilibre nou e rekadre nou, se lapersonn de Zezi. E se la ki mo ti anvi ankouraz sak personn ki pe rankontre bann difikilte aktielman, pe rankontre bann sitiasion ki zot nepli kapav zere, ou petet zot ena bann kamarad ki ena bann konesans intelektiel, ou zot ena bann kamarad ki ena bann kontak, bann gran kontak, ki zot pe anvi trouv enn solision a zot bann problem, me mwa mo la pou dir zot, nou solision trouv dan lame de Zezi. Fode pa ki zot ezite, fode pa ki zot mem tike pou zot lev Zezi e zot dir li, "Zezi, to pa trakase deski mo pe lite pandan lontan, deski pandan lontan mo pe rod enn solision pou mo problem." E sel dimoun, sel pwisans ki kapav intervenir dan nou lavi, se Zezi. E mo ankouraz zot, bann kamarad oditer, pou ki zot plas zot konfians an Zezi, pou zot fer apel a Zezi e zot dir li, "Zezi, gete dan ki sitiasion ki mo ete." E o mem instan, Labib dir nou ki kan bann disip inn lev Zezi, linn leve e linn amenn enn solision, linn amenn enn kalm, linn amenn enn trankilite dan lavi de so bann disip ki ti dan enn tourbiyon, ki ti dan enn tanpet. Zot dan enn tanpet, zot dan enn tourbiyon, zot dan enn difikilte ki zot pa pe kapav rekadre zot, zot pa pe kapav avanse, zot pe tourn an plas, zot pe tourn an ron, e zot pe anvi progrese. O kouran de lasemenn, mo rankontre enn kamarad ki mo ti konn li depi 2014. Mo dir li, "Alor, kot to'nn arive dan to bann proze de konstriksion?" Li dir mwa koumsa, "Mo bann proze de konstriksion ankor an plas." Nanye li pa'nn resi fer, li pa'nn resi avanse. E la mo dir li, Plas to proze dan lame Bondie e dir Bondie, bon, vwala, sa se to proze an 2017 e to anvi trouv enn lizour dan to proze. Boukou dimoun, zot anvi fer zot bann proze tousel, me kan nou invit Zezi e kan nou travay an partenarya avek Zezi, nou met Zezi dan nou bann proze, nou met Zezi dan nou bann plan, nou fer apel a li a ninport ki moman, li, li pou intervenir e li amenn lasolision. Mo ankouraz zot, mo ankouraz twa ki pe ekout nou atraver lemond, mo ankouraz twa ki petet dan enn sitiasion difisil an set instan, mo ankouraz twa ki petet pe pas dan enn sitiasion ki to pa kapav zere, pa ezite pou fer seki bann disip inn fer, oudimwin, aret fer seki bann disip ti pe fer, rod solision par zot mem. Me fer seki bann disip inn fer, apre avwar ki zot inn exers zot lenerzi, zot lafors e zot konesans pou kapav redres zot sitiasion, me sete selman Zezi ki inn kapav redres lasitiasion. E zot inn finn mem soke, parski lamanier dont Zezi ki inn redres lasitiasion inn sirpas zot konpreansion, inn depas zot lantannman, parski kan Zezi intervenir dan lavi enn dimoun, li fer toultan bann kiksoz odela de nou panse, odela de petet reaksion ki nou, nou ti pou ena, e li, li zer sa dan enn fason konpletman diferan, parski Die res Die. Nou pa kapav pran nou e met nou a laplas de Die. Nou, nou pou res touzour enn kreatir de Die, me Die pou res touzour le kreater de tou le die. E mo ti anvi ankouraz twa pou to plas to konfians dan se Die Toupwisan ki kapav amenn lizour, amenn klarte, amenn lekleraz dan to tinel, dan to moman difisil. Ki Bondie beni twa e ki Bondie ankouraz twa e ki li trap to lame dan so lame. Amen.